Kardom. Beta Aron Barim Chirung Amei. Aron Barim. Okay, ingdeng hini akardom nangpajirlo dei ho, kardom. Okay. Jo, thepik pulo ke ya, thepik, thepik, thepik pulo ke. Woohoo. Dak ke aphrang alo ho. Ayo. Chetong nang dei, chetong nang. Woohoo. Ahok lo. Hello everyone, non neli Taralangso dambomlo. Aron Barim Chingrum Amei kepadoji adim. Neli humri dam-iklang, nanglitum langdun-iknon. Patrol lo dei ya. Jo non neli dam-ikbomlo, langmepik an. Decoration haihui ta tanglaplo, light haihui ta fitting laplo, morning samlote light ta tur ta dopo, nanglitum nanghumri te theklongpo. Jo neli pik-ikbomlo. Wow. Wow, let's go. Langmesen dei. Neli camera ta stabilize do, langme-o dam jin jin le yo. Dei hall choklo na ho, ning cheparong nang. A place kelelo, langmepik yo ilitum Taralangso. Hey. Dei ho, papra pon jin jin lo nang jo. Yo, langmepik an jo, gari motor le ke-ong, kelang atum kadokave chepaduk atum saidelo, ba jo. Hello, kadokave ta neli non ladak Taralangso Karbi People's Hall, ladak si dolo, ke non Aron Barim Chingrum Amei ingdeng hini kepado ponji along si dolo jo. Yo, pandal thepik an. Komarli, lasi ning arong meme, kepado ponji ke 18 arni si doponpo, 18 April, first ko ke 19 pulo, seta 18 April si padokokpo pulo, lasi neli ta nanglanglo jo. Thepik an jo ba de. Uhu. Non neli la tovar along pensi damponpo dei. Jo light ta lake kehompo bon. Jo. Dambomlo dei, dambomlo. Kosonlo don marli atum. Jo, langmepik an. Woo! Enjoy lo komarli atum. Thank you lo. Neli video nanglangdunver apot ta jo langmepik jo, jo. Bo, jo la, ladak ke la bap hedi, artificial abap bi-et lo, artificial lake plastic abap he. Ladak ta dopo jo, ladak ta dopo. Jo, lasonsi do-olo adim hedi. Ho pon dolang, non neli ke la angbong chit si kedolo ho. Hapu ta do, hapu ta do. Lapu jo adang thepik an. Mepik anlo, la Karbi atum first time lo. Lapen ke la Aron Barim Chingrum Amei kepathe ke first time lo, lapen ke world along ta pa-recognize po laso amei pensi, lasi neli ta ning chingsamdunpiklo. Labangso amei lapuson kepathik thek apot, itum Karbi akhei sitame ansose chethangpo lapen pirthe adang ta klangdunpo pusi ning chethelo. Lapen la non dihu abangke, non adihu abangke Karbi arat atum ta Karbi anim dolo pu kadokave pirthe adang atum ta chiniponpo. Lahenlo ya. Woo. Ladak nangjoi ma nangklem ma nanglang ma? Nanglang. Nanglangdunlo dei. Okay, okay. Neli ta nanglangdunlo. Hoi. Kardom nang si dopo. Kardom, sir, kardom. Kardom, kardom. Chetong dei, peno, sir. Kalanglo, kalanglo. Oh, kardom, kardom. Yo neli ta kardom si pipo. Oh, ho. Kardom, kardom, kardom. Kardom, kardom. Hai. Ning arongpiklo, finish. Ning arongpiklo dei. Lasi kadokave ta Aron Barim Chingrum Amei. Aron Barim. Okay, ingdeng hini akardom nangpajirlo dei ho, kardom. Okay. Labangso Aron Barim Chingrum Amei pi along alangli ta nangchetongdunji jo. Alangli alohi sarpo lo. Alangli lapen ke alangli ilitum Karbi Anglong kachinghon arat CEM sir alangli ta dopo. Nanglitum konat pen ba? Arnam Langpi pen. Arnam Langpi pen lo dei. Kalanglo. Ante non buha kedo ke? Camp along lo dei, la kaikai la Karbi Youth Festival. Karbi Youth Festival la Jones dover adim si alanglitum buha dolo. Lapen non lapen lo non nangli tang ke? Dak boha dobom atum ke. Ening kachini ke? Ening ke dak Arnam nangpilo. Anke apar ke Duarbagori. Oh, Duarbagori ta nanglelo. Anke? Dolamara. Oh, ho, ho. Anke, amin deh. Oh, dolo he. Okay, choro lo, lasi alanglitum ahin pen nangpachini pon. Jo, kekanji atum ke chesik ik laplap lo, nangle ik bomlo. Lapen pini angbong nangle et si ongpo bon, lasi kadokave aphan ta nangpachinilo dei ho. Kardom. Jo, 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 kesik kedang lok lo jo. Jo, lake ketar aphan lo. Karbi aron barim chingrum amei. Karbi religion, culture, identity. Jo. Jo. Hem hem Arnam, Hemphu Arnam, Karbi aron barim armu chingrum ameipi, nim isi, ning isi. Jo. Bo, ilitum Assam Chief Minister akehai ta vang ikji jo. Sikdang bomlo, dei jo, sikdang bomlo. Non neli hadak an dampo jo. Stage angsong lang dampo. Nanglitum aphan nangpaklangpo dei. Woo. Jo, lake mo si ingpu ponpo, la non ne kasemar lang masi hedi. Kasemar lang masi lason lim elo, lake mo ingpu ponpo jo. Ladak ta pini kesik kedang pon dolo, dak ta paklang ponpo. Jo, langmepik alo. Woo, neli non stage angsong si dolo. Woohoo. Jo, komarli, ning arong meme an. Karbi Anglong ke first time lo pu ne nangthanlo ke. Jo. Jo, ladak lason si do-et pon ke ladak ke LED screen si dopo bon ha. Kalang pu. Ladak dopo, anke ho pu rat atum ta nangtheklongpo. Ladak ke asar arleng kethe atum lam kaningje kachethan kangniji adim lo, lapen ke kurusar kehai atum ta dopo, alanglitum dak pensi lamthe thanpo ajatpo jo. Ai, komarli ning arong meme pulo ke jo. Uhu, non Karbi akhei along ahirjume vangbomlo dei, ahirjume vangbomlo. Dak dam meji bo. Okay, okay. Dam mejo. Jo, lapu jalo jo. Komarli. Jo. Lasi kadokave aphan ta pachinilo. Anpar ke lake Jambili Athon. Jambili Athon ta lake pi pen tong semar. Oh, spon pensi kesemar, foam pensi kesemar. Lake avo lo ya. Okay, lahenlo. Lasi non selam bomlo. Pini pen, penap anvetlo. Penap dik ke labangso aron barim chingrum amei, ingdeng hini amei pado ponpo. Lasi kadokave aphan ta pachinilo, 18 April 2025. Lapen ke la amei tangdetlo pulo tangte, arni asam abang ke cultural night ta pado ponji pusi arjulo. Cultural night ahut abang ke singer atum ta vangji pusi pu, lapen Bollywood singer ta vangji pusi arjulo, seta chini pameme lang he, seta chetonglo te ilitum theklongpo, majok singer seta dopo. Lasi kadokave ta chetong ikhur lonang, lapen labangso amei ardi pidun hur lonang pusi pachini iklo kadokave aphan ta, lapen neli Diphu City Rep President Teron ahin pen ta nangpachini iklo jo. Lapen ke ilitum Karbi aron kadokave la kerim atum an abang ke labangso amei along ke nangchetongdun kenangsotlo lapen chetongdun vekpo pu ta ning thedo athe, ilitum Karbi akekan lapen ke la Horbong Arnam kipu amei laso program abang ke World Guinness Record biji pu ta arjulong. Lasi langdun hur lonang, ning cheparongdun lonang. Pen labangso amei kechun pameji aphan ta neli Diphu City Rep President Teron ahin pen ta hirjume pajirdun iklo. Kardom, lasi pini a-vlogs abang lahenlo, neli nangpale un-elo bon, pusitame nangpaledun longchelo jo. Yo fan ta do yo. Engsam dopji, engsam dopji lake arni leso sitame fan do, tomon nangpajap avarsai do, lapen ingtuipik an ke, ingtuipik an jo. Lasi ingtuipik an engsam dopji asap ta matha nangne. Lasi labangso amei along abang ke ning arongpik anji. Lapen ke itum Karbi akhei aphan ta ahirjume doji. Lasi neli nanglitum aphan nangpaklang ponlo jo. Ladak abang la sound atum dopo ajatpo he. Ba first time lo dei Karbi Anglong ke he. Lasi Karbi Anglong lo lapen pirthe adang ta lasi kepachethang kechenglo. Ning arongpiklo. Lasi kadokave aphan ta nanglangdun pachoro parpiklo. Thank you so much. Lapen ke nanglitum aphan ning chengsampik anlo, nanglitum kaike nanglangdun pen neli Christine Teron vlog channel sitame nangpachingthurdun apot. Thank you everyone. Kardom.